إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para hadirin, para undangan, para seppo sadhâjâ, para kiyaè, kong-langkong sè alèngghi langghâr maupun è tanèyan, termasuk sè nyeppowèn dhisa Kalèbun Talaga, berikut sadhâjâ aparatur dhisaèpon. Sahibul Hajat Nanda Muhammad Badrun, sè sa'at mangkèn kaulâ sareng ajunan bisa apangghi lèbât onjhânganèpon, binareng Allah nakdirraghi dâ' kaulâ panjhennengngan bisa kenceng sehat. Sehat bân kenceng, sehingga bisa akompol ka'dinto dalam rangka pangajiân. Pangajiân sarè'at sè ghi' bhuru ampon èyessè'è sareng Nanda Kiai Romli. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat dâ' kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, solusi dari hidup, solusi ko jawaban, jalan keluar dari masalah odi', masalah ekonomi, sosial, politik, masalah napa rumah tangga, sadhâjâna solusina bâdâ è pangajiân. Karna manossa panèka sangat lemah, sangat terbatas, omorra terbatas, akalla terbatas, pangataowanna terbatas. Bânnya' rahasia sè èrahasia'aghi bi' Allah sè ta' mungkin kaulâ panjhennengngan ngaonèngè, kacuali lèbât panduan otabâ informasi sè dâteng langsung dâri Pencipta langngè' bân bhumè. Sè aghâbây matè bân odi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana nèka solusi. Kèng sè palèng penting ngajhi èlmo sarè'at. Èlmo sarè'at, èlmo sè berasal dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè mangkèn bânnya' la ta' èkennal. Èkoca' èlmo anyar. Èlmo sarè'at nè èlmo anyar. Koca' ngorèng. Polana orèng la ta' kennal polè dâ' èlmo panèka. Abâli ghi' zaman Nabbhi Mekkah. Nabbhi Mekkah saongghuna nerrossaghi èlmo sè dâteng dâri Allah sè pernah èpadâpa' sareng nabbhi dan rasul pendahuluna. Molaè dâri Nabbhi Isa, Nabbhi Mosa, Nabbhi Ibrahim, terros sampè' dâ' Nabbhi Nuh. Sadhâjâ èlmona sèttong. Èlmo akidana sèttong, namon undang-undang hukum sarè'atta berbeda-beda. È Mekkah lalo èkennal 13 taon. Adâ'wai Mekkah, her-aherra kèng èosèr. Mangkèn sanèka polè. Dan ghulâ mala mangkèn mon Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madâpa' èlmo sè dâri Nabbhi Isa, Nabbhi Mosa. Dan ghulâ bânnè, Nabbhina panjhennengngan sè èpadâpa' dâri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La bânnya' katotobhân ta' kennal nyangghuy èlmo anyar. Nèka èlmo madâpa'a mangkèn nèka ghulâ madâpa' èlmo sè palèng kona nèka. Bânnè èlmo tepo-tepo. Kan bâdâ èlmo tepo-tepo. Maka mon è ghâr-paghâr èlmo napa nyamana? Èlmo kaburan. Tao kaburan? Èlmo cambur. Akadhâng bhendher apa iyâ, dhi. Nèka èlmo kaburan nyamana. Èpakabur. Ghi' anon sè èbâdâpa è Jhâlâu. Kadhâng molodhân nèka kan nyangghu la ajaran agama la kan. Mon lo' amolodhân lo' ollè syafaat. Ta' ènggi. Mon dâ' nèka nèka ta' polana nèka la lo' kennal polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng nèka pertanyaan cè' bânnya'. Wah, lo' nèng pa' madâpa' nèka. Kan singkat bhâi sèttong, jhâ' pas kabbhi, pas padâ bi' orèng asakola. Pas soro ajâwâb è dinna', kan lanjhâng ghâllu, dhu. Dhâddhi lèbât pangajiân sarè'at panèka, kaulâ panjhennengngan bisa nèngalè napa rahasiana nèka. Molaè dhâri sè ètèngalè maupun sè lo' ètèngalè, molaè dhâri alam mangkèn sampè' dhâ' alam barzah, alam kubur, alam mahsyar, alam akhèrat, bi' Allah disajikan semua. Èlmo sarè'at è dhâlem bâdâ parènta, larangan, jhânjhi bân ancaman. Nèka Nabbhi ampon nembus ghi' zaman, ghi' bâkto Isra Mi'raj tembus amponan. Ka akhèrat, sè ghi' lo' èdâpa'è kaulâ panjhennengngan. Nabbhi la dâpa'. Sowarghâ naraka terakhir. Mangkèn lèbât èlmo sarè'at bisa onèng sadhâjâ. È alam panèka macemma makhluk dhâri nilai bâdâ empa'. Bâdâ makhluk baik, taat ètto. Nèka ghâmbhârrâ ahli sowarghâ. Lo' lem malanggar sakalè. Nyamana malaèkat. "La ya'suna ma amarahumullah wa yaf'aluna ma yu'marun." Lo' pernah durhaka apa sè èparènta Allah, lo' pernah malanggar apa bi' Allah sè èkarebbhâghi. Masthè ngalakonè malaèkat. Nomor dua, bâdâ makhlukka Allah malanggar to, sèra? Sètan. Sètan nè duwâ'. Bâdâ sètan orèng talaga, bâdâ sètan sè lo' èkatèla'. Sayatinil insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufal qauli ghurura. Sè abâlâ Allah dhika. Jhâ' bâdâ sètan sè dhâri jin, bâdâ sètan sè dhâri manossa. Lakona aghudhâ orèng, SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nèka nyamana sètan. Polè ghellâ' sè madâpa' èlmo kaaburan nèka sètan. Kèng sè dhâri manossa. Hah? Dhâddhi, mon malaèkat nilai bagus, cirina orèng ka sowarghâ. Mon iblis nilai jhubâ', cirina orèng sè ka naraka. Mon nèro iblis ka naraka, nèro malaèkat ka sowarghâ. Nomer tello', bâdâ makhlukka Allah Ta'ala sè lo' bisa ènilai. Ta' beccè', ta' jhubâ'. Napa nèka? Hèwan. Hèwan lo' bisa, korang ajar lo' ollè mon ka hèwan. Dhâddhi makè ngakan jhâghungnga tatangghâ, kambingnga sampèyan lo' nèng pèso, lo' tao pa-apa jhuwa, lo' andi' nilai. Lo' nèng koca' korang ajar, lo' nèng koca' bhâghus, lo' nèng koca'. Dhâddhi hèwan nè adâ' nilai, ya. Maka hèwan nèka adâ' sowarghâ, adâ' narakana. Lah, sè nomer empa' nèka kaulâ panjhennengngan. Mon ghellâ' nèka langsung malaèkat èssèna sowarghâ, Iblis èssèna naraka, hèwan lo' andi' sowarghâ, lo' andi' naraka, manossa calon. "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba," dhâ. Sadhâjâ tang ommat punya kapling è sowarghâ jiyâ, kecuali kèng lo' ghellem. Mon ghellem, dhâddhi akal nèka, akal malaèkat, napso nèka serrèng èghudhâ Iblis. Maka manossa nèka bâdâ tello' nèka cirina. Andi' bâdâ sèpat malakiyah, sèpat haiwaniyah, sèpat syaitoniyah. Manossa nèka. Maka tè-ngatè. Maka hanya manossa sè soro ngajhi. Hèwan lo' soro ngajhi, malaèkat lo' soro ngajhi. Sè soro ngajhi coma manossa tok. Polana salèng tarèk. È ka'dinto bâdâ kabbhi. Napso nèka bhârengnga sètan èsambut ka'dinto. Mèlana mon terro mennanga atokar bi' sètan, èajhâk ka naraka, èssè'è akal malaèkat ghellâ', èssè'è kalabân panduwân èlmo sè dâteng dâri Allah. Nèka. Kaulâ saos padâ sareng panjhennengngan padâ. Kèng alhamdulillah, èberri' èlmo sè konè' bisa, nè'-sakonè' bisa onèng jhubâ' beccè' nèka tok. Mon napsona padâ. Ampo ngèco'an pakè la orèng lambâ'. Nah, padâ. Mangkana manossa nèka bilâ la adâ' nèkana, manossa bisa dhâddhi malaèkat, manossa bisa dhâddhi hèwan. Bisa. Kodhu ngajhi. On. Samponna jelas makhluk empa' nèka. Mangkèn pèkkèr manossa nèka. Arapa nèka mungkin bâdâ ngakolè sèra asmana almarhum. Rawi. Marwi. Pa' Marwi. Orèng nèka èpaodi', kèng èpatè'è. Apa saongghuna rèya? Sè towa odi' èghântè polè, odi' polè, ghi' lo' samporna. Cita-citana lo' samporna èpatè. Untuk apa rèya? Lha nèka èkabâlâ rahasiana. Mungkin hanya untuk matè mè' èpaodi' sakalè. Kadhâng-kadhâng orèng odi' lo' samporna, bâdâ cacat saomorra. Untuk apa èpaodi'? Engko' dhung nèka bangunan teppa'na kowat sanèka. Orèngnga lo' kèra omor padâ bi' nèka, matè. Lha, untuk apa, ya? Mèlana kaulâ sampè' ngoca'aghi, manossa sè èsarè duwâ' sè lo' dhumè temmo rè èsarè tok. Kepuasan, kasampornaan. Lo' dhumè temmo. Adâ' orèng odi' samporna, adâ' orèng odi' puas. Dhâddhi lo' temmo dâ' remmana odi' rèya. Kèng matè, untuk apa? Panèka, bilâ lo' ngajhi èlmo sarè'at nè, sia-sia odi'. Mèlana jhâ' sakèng tadâ' akhèrat, untuk apa dhunnya rèya? Adâ' ghunana. Bâdâ orèng matadâ' omor, coma neng tempat pangerrabân. Bâdâ orèng matadâ' omor è bâkto jâng-lajângan. Bâdâ orèng matadâ' omor è pasar tok. Padahal modal odi' kaulâ tello', bâkto, tenaga, harta. Untuk apa? Kaulâ serrèng lambâ' acarèta kènto. Mangkèn nèka kaulâ panjhennengngan odi' padâ bi' odi' è pasar kontrakan. Nèka pasar kontrakan nèka. Orèng mon sè pènter neng pasar kontrakan mèkkèr. Dhâggi' è bengko engko' istirahat, satèya alakowa. Semowa sè è dinna' èghibâ molaè dhissa. Nèka orèng pènter. Bânnè orèng poter-poter bâdâ è pasar tok. Lo' enga' ka bengkona. Begitu bujâr pasar, kontrakan lobâr, molè, lo' bâghibâ. La, mèlana orèng mon lo' èpèkkèr sanèka, Kaulâ ghi' ana carèta, nasib orèng bisa nasib duwâ'. Terro dhâddhiyâ nyèrowan, napa terro dhâddhiyâ bilis? Kan kaulâ ampo carèta. Mon dhâddhi nyèrowan, nyèrowan kan kembhâng-kembhâng bâkto mosèm kembhâng, long-polong kabbhi. Kan sanèka. Lo' èkakan, èlong-polong dhâggi' mon tadâ' kembhâng. Begitu dhâddhi massa', èkala' bi' Muksin. Adâ'. Aghâbây polè. Orèng bâdâ dâ' nèka. Ka Jakarta molèna abângon. Marè rèya paghârra, marè rèya romana, marè rèya kana mobil. Omor bân arè ètarè'. Padâ bi' nèka, nè. Omor kaulâ panjhennengngan padâ nèka bân arèna, nè. Èambet tok. Lo' enga' jhâ' dâ' iyâ rèya. Tiap ghu-lagghu 24 jam èbukka'. La bâdâ kolom dinna', èssè solat lèma bâkto. Bukka' polè. Solat lèma bâkto. Èssè lo' èssè tetep atotop nèka. Totop, totop, totop. Bâri' èssè totop, bâri' lo' èssè totop. Akhèrra adâ', lembaran adâ', matè. Nèka, nè. Dhâddhi artèna, abhâjâng dhuhur kana', lagghu' bâdâ polè. Laèn lembaran, ghi. Laèn lembaran. Lha, nèka sè lo' èpahamè, nè. Bân arè èambet kan rèng lo' aromasa, abâ. Dâ' remma, manyessal apa aghi', kastana apa aghi', ketika omorra èpatadâ' neng tempat judi. Èpatadâ' kèng bal-balan. Èpatadâ' kèng mong-omongan è kardu. Betapa sia-siana. Cèng satèya teppa' akasap. Akasap rè sè molèya dhâggi'. Engko' lo' odi' dinna' tok, arè kontrakan, makè èbângon dâ' remma è pasar èdina'aghi. Maka orèng sè pèlak abângon è dhunnya, lo' dâ' masadhâka, lo' dâ' mainfak, lo' dâ' mazakat, padâ moso ghellâ'. Long-molong sè èkakana napa? Nyèrowan, maddus èlong-polong, lo' èkakan. Begitu massa' èpolong bi' orèng. La adâ'. Long-molong polè. Dâ' nèka tok. Kan bânnya' maroma nèka, maroma sè naferna nèka, orèng la adâ' èghântè ana'. Ana' mangkat sakalè lo' èkennengngè, mangkat polè. Mala sè lucu kadhâng-kadhâng sè ajâgâ tatangghâna. Rèng ana' bâdâ è Jakarta kabbhi. Sè ajâgâ tatangghâna, ana' orèng bâdâ è Malaysia sè alako. Rencanana ghi' tangè. Omor ghellâ' èambet bân arè. Lo' aromasa nèka. Bâdâ kissa. Cita-citana ghi' tèngghi. Sè ajâgâ tatangghâna. Èbâjâr tatangghâna. Kèng jâgâ'aghi, yâ. Kèng jâgâ'aghi marè bâdâ sè asapowan, marè bâdâ sè nyomet dâmar. Tatangghâna sè nyaman. Kapan bucor, la lo' kèra èbiayaè bi' tatangghâna. Engko' kadhâng ngennengngè kèna lo' majâr, biayana bi' engko' lo' kèra. Nelpon orèngnga. La, Ka' Towan, bucor è jok-pojok. È bun dimmana jok-pojok? Iyâ, dhâggi' bi' engko' èkèrèm, èkèrèm, beccè' polè, tèdung polè. Sè orèng pagghun neng kongsiyan. Kan dâ' nèka sè bânnya'. Nah, ella satèya buntu anona aèng, jân-ojân. Iyâ, è bun dimmana? Iyâ, anona jok. Arèya ghun biaya, lu kok ghi' molè, koca'na molè. Towan romana molè, pabeccè'-pabeccè' mangkat polè. Sè ngennengngè tatangghâna. Nèka mènè ètorodhi. Mon lo' èpèkkèr kadhâng nèka. Ghulâ pernah acarèta kan è kènto, bâdâ orèng mellè ghunong. Hah? Mellè ghunong, tiap bâto pamarènta sè abângon ngala' dâ' nèka. Ca'na bayangan ghulâ nèka sampè' pèttong toron lo' kèra malarat orèng nèka. La seppo, orèng la seppo. Abinè na'-kana' jhâ' andi' pèssè. Mangkèn sè lowat Tunisia nè, onèng Tunisia, bagian dari Arab nèka. Lah nèka mangkèn rèng binè' turun ke jalan mènta disahkan poligami. Mènta èpamadu. Anapa? Bânnya' rèng binè' nganggur. Mon ghân sèttong lo' cokop. Unjuk rasa, dhu jhâ' towar ka talaga kan nyaman. Lah, nèka kan bingung. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, orèng ghellâ' mon lakar selo' ngajhi adâ' panduwân dâri Allah, nèro kènto. Bilis, nèka mon bâdâ aèng, aèng ghulâ. Setiap ada gula, ada semut. Bilis entar kabbhi ghânèka, nang kènto. Lha bilis nè adâ' bilis ngènom tok kapan kennyang nyorot, adâ'. Sè empangkè ngalèkor kènto sampè' ètompa'-ètompa', kembung è tengnga. Lo' bisa kalowar, akhèrra matè è tengnga, bâdâ orèng sanèka, bâdâ. Mon manossa nèka padâ ngètor, lo' dum puas. Juwâl satè paju, mokka' polè tempat laèn. Lah nèka mon ètorodhi, akhèrra lo' bisa matè tengnga cita-cita, bilâ sè atobhât, jhâ' urusan dhiyâ tok. Sè atobhât bilâ? Coba nang tennang. Cang ghellâ' roma la pernah, kakananna bâdâ, la bâdâ sè alako, coba. Berjemaah solat è bengko ta' rit-wiridan. Pola mè' matè terro jhâlân dhâggi' nyamana nikmati. Asadhâka. Arè lo' asadhâka. Malam nè talaga sadhâka arè paotang. Bâdâ. Èpaotang talaga. Saompama molodhân satèya ater ka dhissa. Lambâ' bherrâssa kadhâng apa? Lha jiyâ kodhu serrè padâ. Ajâ adâ' pèssèna, adâ' ghânjhârra jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng koca'na, bhunten, ngghi. Adâ' orèng asadhâka-sadhâka. Dhâddhi mangkèn è pasar ètugas bi' Allah kodhu nyarè bekkal sè molèya. Apa jiyâ? Bekkal sè molèya napa? Ghânjhârân. Kaulâ serrèng ngoca', sè èghibâ matè bânnè solat, bânnè pasa, bânnè zakat, bânnè sadhâka, bânnè maca Qur'an. Sè èghibâ matè adalah asolat lo' èghânjhâr, lo' ngèbâ. Asolat, napa, napa? Zakat lo' èghânjhâr, lo' ngèbâ. Amolodhân lo' èghânjhâr, lo' ngèbâ. Asadhâka mon lo' èghânjhâr lo' ngèbâ. Dâ' remma sè èghânjhâr? Bâdâ saradda. Èkabâlâ bi' Allah. Bâdâ saradda. "Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlishina lahuddin." Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Maha Odi'. La ilaha illa huwa, fad'uhu, adu'a bâ'na, ibadah bâ'na ka Allah, mukhlishina lahuddin, ikhlas murni è dâlem ibadah ka Allah murni. Lah, ikhlas neng ibadah bâdâ duwâ'. Ngghi. Ikhlas ta'at, ikhlas harap. Ikhlas ta'at, ikhlas Lah, mon èlmo tepo-tepo, èlmo kaburân, molodhân nèka, wah, mon lo' amolodhân, lo' ollè syafaat. Hah? Èlmo tepo-tepo, mon lo' amolodhân ollè syafaat. Èlmo Islam nè dâteng dâri masthè lèbât Rasulullah. Mon Rasulullah lo' ngajhâri, berarti bânnè èlmo dâri Allah. Lha iyâ, lho, orèng ghi' cè' malarat, kadhâng mangkèn nèka koca'na apa satèya? Sèbunan. Èbunan. Lha dâ' nèka, sarat èghânjhâr sèttong ikhlas ta'at, ta'at murni ka Allah tok. Mon ta'at ka Allah kodhu remma noro' sarè'at. Saèbuna. Pèkkèr nèka. Apa bâdâ amal saèbuna? Hah? Carèngnga adâ' èlmo, èlmo dâ' nèka adâ'. Mangkèn sanèka bhâi ghâllu. Bi' Allah Ta'ala soro adhâghâng è pasar, ghâbây dhâghâng. Nèka adhâghâng. Abhâjâng ghi' bhuru adhâghâng, asadhâka nè adhâghâng. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Orèng Allah Ta'ala mellè dâri orèng mukmin tenaga bân hartana èbelli bi' sowarghâ. Dhâddhi bân mon ibadah berarti adhâghâng. Dhâghângan dâri Allah la bâdâ. jhâ' nyarè dâri lowarra. Napa nèka? Rukun, nèka lè, syahadat duwâ', sholat, zakat, pasa, haji. Nèka tok ibadah, jhâ' nyarè laènna. Lha, è Madhurâ nèka ca'na ghulâ. Kadhâng ghulâ pangajiân mangkèn mowang parasit, parasit. Tao parasit? Lèmpè'. Tao lèmpè'? Mon lèmpè' cè' taona. Parasit nè mon sampè' neng hèwan, sampè' èlang kolè' nèka. Èkonè parasit kabbhi. Lha nèka ajaran agama hampir èlang. Sè bâdâ parasit agama. Parasit. Iya, ya. Coba, mon syahadat duwâ' ibadah lèbât ca'-bâca'an, ibadah ca'-bâca'an, maca Qur'an, ghulâ lakar kodhu jellassaghi tok nèka, lo' nèng tobu pangajiân kaulâ, karna nèka lakar nèka pangajiân tauhid, artèna bilâ cara beragamana lo' èpabhendher, ibadah adâ' artèna. Adâ' artèna ibadah, mon kadhâng nèka lo' èpabhendher. Dhu, sampèyan. Maka kodhu pabhendher ghâllu nèka. Ibadah nè ibadah lèma' nèka adâ' polè. Semua ibadah neng Islam èndhu'na panèka. Ibadah dâteng dâri Allah, bânnè Nabi sè aghâbây, Nabi kèng madâpa'. Syahadat duwâ' ibadah bi' ca'-bâca'an bâdâ tello'. Bâdâ ibadah lèbât du'a, ibadah lèbât dzikir, ibadah lèbât kalimat ilmiyah. Nèka, ibadah sholat, ibadah zakat, sadhâka, èndhu'na kamma, bhungkana dimma, zakat. Saompama, napa nyamana? Orèng ibadah lèbât saèbuna, èndhu'na kamma jâ? Ibadah lèbât saèbuna, èndhu'na kamma dâri sè lèma' jâ? Adâ'. Mangkana mon nyarè amalan syariat, carana duwâ'. Partama, èndhu'na sarè neng sè lèma' nèka. Nomer duwâ', bâdâ conto amalan dâri Nabi otabâ dâri khalifah. Mon adâ', bânnè, yâ bânnè ajaran agama Islam, yâ. Budaya, yâ. Termasuk molodhân, yâ, anona, saèbuna. Lha, nèka mon orèng lo' ngajhi ka Allah, èlmona tèpo-tèpo, èlmo kaburan, èlmo kaburan, lakar lo' endâ'. Jhâ' karo kèng èbuna kan asadhâka rèya. Karo 40-an kan sadhâka. Sè anyama ghânjhârân ghellâ', partama ikhlas ta'at. 40 jiyâ ta'at ka sapa hèdhâ? Lo' ètemmo, kan? Kèng lambâ'-lambâ'. Mon 1000 jiyâ ta'at ka dimma? Mè' mètong hèdhâ. Yâ, kèng lambâ'-lambâ'. Adâ'. Dhâddhi paghi' mon entar ka malaèkat, "Malaèkat, dimma ghânjhârân ghulâ sè èkaolèyan lambâ'?" "Napa sampèyan?" "Èbuna." "Adâ' daftar, ca." Adâ' dhing sampèyan, sè bâdâ nèka rukun Islam sè lèma' nèka. Adâ' bhungkana dhing sampèyan. Bân Nabi lo' onèng alako. Duwâ' nèka. Èndhu'na kodhu bâdâ neng sala sèttongnga rukun Islam. Hi, pas bâdâ conto amalan dâri Nabi otabâ dâri khalifah. Artèna bilâ mètong 40, 100, apa polè? Sataon, 2 taon, pas 1000. Mon mètong sanèka, panjhennengngan ta'at berarti. Ta'at ka sapa? Karna ta'at è dâlem Islam nè bâdâ lèma'. Dhu, cè' bânnya' ghulâ èlmona nèka. Nèka ta'at bhâjâng. Nyamana apa? Solat. Solat maghrib, kan? Solat. Bâktona dâ' remma? Bilâ kol 6. Jumlana dâ' remma? Carana dâ' remma? Èmolaè dâri takbir, èakhèrè salam. Jumlana tello raka'at. Kodhu ta'at nèka. Solat maghrib, solat maghrib nèka. Otabâ solat Isya. Apa nyamana? Solat Isya. Carana dâ' remma? Ditakbir sampè' ka salam. Jumlana, bâktona, dhâggi' marèna kol bârâmpa kana' mon Isya? Kol 7 kadhângnga dhiyâ. Jumlana pa' raka'at. Èdhi kèya. Èdhi dâ' remma asadhâka èdhi. Ta'at ka sapa èdhi asadhâka? Èngghi ta'at ka Allah. Mè' bâdâ bâktona, ta'at ka sapa jiyâ? 40 arè jiyâ ta'at ka sapa? 100 jiyâ ta'at ka sapa? Dâ' kènto dhâggi' èlang ghânjhârânna kènto. Rèng mon nyama ibâdâ kodhu ikhlas ta'at ka Allah. Sèttong bhâi lo' ètoro' saompama, solat maghrib. Engko' kana' solat maghrib dhâggi' tako' sengka, terro abhâjângnga satèya, kol 5 sore, ètarèma? La ètarèma. Otabâ dhâggi' bhâi engko' bhâjâng sèng malemma bhâi. Sèng satèya cè' sengkana dhâggi' èpapolong bi' asar, bi' isya. Bisa? La bisa. Kodhu tettep la dâ' nèka. Mèlana maken sè cè' cekka' orèng Madhurâ polana adâ' ngajhâri la lambâ' 40 nyangghu lo' pa-apa, 40, 100. Mon ghi' mètong, to ghulâ mangkèn 1000 nè, acara napa nèka? 1000. Kèng èstona lo' èpateppa' bi' ghulâ kacèk 5 arè, tettep ghi' mètong. Tettep. Jhâ' mètong bilâ andi' engko' kèng asadhâka, dâpa' pangajiân, mastè rèng towana mèlo. Bilâ ana' sè bâdâ'aghi rèng towa mèlo. Maka Rasulullah ta' osa kèrèmè Fatihah. Arapa? Èlmo kabbhi sè dâpa' dâri Rasulullah, setiap orèng beramal Rasulullah mèlo. Paghi' kèrèmè Fatihah. Nah, lha nèka kan adâ' mokka' nèka. Kèrèman Fatihah bhâi kan mon èsala'aghi dulu endâ', ghâjâ jhâ' kèyaè kabbhi Fatihah. Makè kèyaè kabbhi ajaran dâri Allah, tarètan. Lèbât Rasulullah. Jhâ' tanya'aghi dâpa'. Koca'na bâdâ sè ngoca' dâpa', bâdâ sè ngoca' lo' dâpa'. Lha, dâpa' ka dâmma? Dâpa' ka dâmma? Hah? Bânnè dâpa' bilâ ajaran dâri Allah mastè èajhârraghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah bâdâ riwayat sèttong bhâi Rasulullah ngèrèm Fatihah? Lo' pernah. Tapè rata. Kèng abhilâ tho, makè molodhân bânnya' sè abhilâ. Adhu, sampèyan sè abhilâ, pas nyangghu adâ' dalilla. Rèya rè, pas Sennèn Kemmès. Kan? Iyâ. "Fadzakkirhum, wa dzakkirhum bi ayyamillah." Ingat, ingatkan mereka dengan hari-hari Allah. Ajiyâ. "Qul bi fadlillah." Adhu, bânnya'. Bâdâ polè Rasulullah neng apa? Hadis Bukhari, akompol orèng è langghâr, ètanya'aghi, "Apa sè èkalako?" "Èngghi teppa'na dzikir ka Allah." "Adâ' polè sè èkalako?" "Èngghi nyoba dzikir." Arèya ghâbây dalil molod. Tanya'aghi, pernah Rasulullah abâdâ'aghi molod? Pernah sahabat abâdâ'aghi molod? Pernah imam sè empat abâdâ'aghi molod? Ghulâ kèng pajellas nèka. Coma sampèyan, mon sampèyan yakin dâ' molodhân, nyatorè. Lo' anapa? Ghulâ kèng madâpa'. Nah, napa la cè' anu la torè. Makè èbuna la padâpa', kèng tettep madâpa' dâ' nèka ghulâ, kèng nèser. Dhâddhi mon aromasa nyangghu apa nyamana orèng sè laèn apa sala kabbhi, bhunten, kèng lo' bhender kabbhi. Hah? Lah, mon sampèyan lo' endâ', berarti sampèyan arassa bhender. Ghulâ arassa bhender, coma ghulâ bhender andi' dalil sampèyan. Kan dâ' nèka sè ampo lopot nèka. Nah, adâ' dalil kèng lambâ'-lambâng, maka dâ' nè'-binè' mon bisa, mon asadhâka'a panjhennengngan ngajhi nè, cangghellâ' nèka 700 kalè. "Wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim." Bi' Allah ghi' lèpèttaghi polè. Sabâb lèbât pangajiân bisa onèng nè, tugas manossa satèya èpaodi' dâ' remma. Arèya tugas ro nyarè sè èkasangowa matè. Apa jâ ghânjhârân? Sarat ghânjhârân bâdâ duwâ'. Ikhlas ta'at ka Allah, ikhlas harap ka Allah. Maka harap kowa sènga' arbân lo' nèng riyâ. Jhâ' sombong, jhâ' karna terro aleman orèng, adâ' ghânjhârân. Nomer duwâ', jhâ' acabang. Harapan jhâ' acabang. Maka keyakinan sè bisa memicu harapan bercabang, buwâng. Nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Tugas kaulâ panjhennengngan kabbhi bisa nèka. Tapè bi' Allah Ta'ala èberri' ghudhâ'ân tello'. Mangkèn la katon kabbhi ghudhâ'ân. Sèttong, ghudhâ'ân bi' dhunnya harta. Nomor dua, ghudhâ'ân bi' iblis, jin, sètan ghi' bhuru. Nomor tello', ghudhâ'ân kalabân padâ manossana. La nèka, kènè' ècerintè pertama. Dhâddhi jangan enak-enak nyangghu kèng nyamana alako, bhunten. Èghudhâni. Pertama, bi' harta. "Inna likulli ummatin fitnatan, wa fitnatu ummatil maluh," ca'na Nabi. Setiap ummat molaè lambâ' jiyâ bâdâ ghudhâ'ân sè khusus, ujiyân sè khusus. Tang ummat paghi' harta. Nah, nèka Nabi lambâ' la kalè kasossa nèka. Paghi' engko' sè sossa bilâ èpama'mor. Coba nèka. Mon ca' orèng lambâ' ghi' malarat, manyo'on, bilâ ma'mor nyangghu jân nyaman. Koca'na kana' paghi' makè lampu maso' dânna', lo' nangghin tè'-pettè'an, lo' nangghin ngodi'in bi' korèk, nyaman kèng mettè' odi'. Nyaman, kan? Nyaman. Begitu dhunnya maso', embong mulus, bi' kalèbun pamulus. Nah, karena pèssè bânnya', sepeda motor bânnya', bu-sabu bânnya'. Lambâ' orèng napa? Entar ka sombher ngangghin mèkol, kan? Paghi' koca'na bâdâ paèt, bâdâ apa? Paralon, bisa ngala' dissa' langsung nyamkè mettè' dinna', iyâ, akhèr mettè'. Sapa sè ollè tho'? Sè andi' pèssè, sè lo' andi' pèssè. Manossa nè jân pènter, jân asèksa ka orèng, nyossaè ka orèng laèn. Lha, ta' polana sè pènter nèka. Nah, mon lambâ' embong ghi' malarat orèng ajhuwâlân dinna' paju. Begitu embong molos, lo' paju kèng lèbât. Tar ka seddhâng dissa'. Èngghi. Dhâddhi sajân nèka Nabi, "Inna mimma akhafu alaikum ma yuftahu alaikum min zahratid dunya wa zinatiha." Nèka serrèng èpadâpa' molaè lambâ' nèka. Bi' engko' sè kobâtèrè paghi', bi' Allah mon èbukka', dhunnya èbukka' rè engko' kobâtèr. Kobâtèr jân lo' saè ommat, yâ. Kan lo' maso' akal nèka. Zahratid dunya wa zinat, bunga-bunga dunia dan hiasan dunia. Sossa. Mè' sossa Nabi nè. Mangkèn nè lho, ghu' langghâr kadhâng rèya kana. Arè kalangghâr bânnè tang talagher, yâ. Jakarta. Èngghi. Ghulâ kèng nya-tanya, dâ' panjhennengngan sè ghâdhuwân ana' omor SD, kelas 4 SD, kelas 5 SD, bânnya' kan? Rèng mangkèn makmor, HP bâdâ, sepeda motor bâdâ, aèng bâdâ, lampu bâdâ, dâ' remma pottrana mangkèn, jân saè napa jân lo' saè? Lo' ghellem, maca Qur'an lo' ghellem. Makè pondhuk mangkèn bânnya' na'-kana' mondhuk ghi'-kènè'. Arapa? Rèng towana lo' empan. Mon è compo' kèyaè makè, mangkana è pondhuk cè' rèpot mangkèn. Cè' na'-kana' but-lembut kessa. Mon è compo' pas a-game. Apa game, yâ? Dâ' nèka tho' ana' ghulâ, saarè ghojhâng. Dhâddhi lo' ngajhi sakalè. Bâ' è pondhuk, sè è pondhuk. Pakè patoro' ghulâ dhâddhi ro'-patoro' ana' ngorèng bânnya'. Kadhâng Yusuf ètelpon la kèra. "Sob, kèyaè bâdâ, Sob, ko' kèng matoro' tang ana'?" Lè. Mangkana tolong mon bâdâ bângonan torè karoyo'aghi. Pakè matoro' ana' ngeddho. Lha nèka mangkèn but-lembut, polana dâ' nèka, compo' dâ' nèka. Jân mangkèn, jân saè ghento, tapè manossana jân rosak. Jân budhu alaonan. Nèka mangkèn, budiyân. Dhâddhi, ghudhâna hartana Nabi la sossa lambâ'. Engko' sossa, pon paghi' ma yuftahu alaikum min zahratid dunya wa zinatiha. Bunga-bunga dunia bân hiasan dunia mon èbukka' bi' Allah, engko' sossa. Tang ommat tako' anyot. Lagghunya jân saè la kèra. Kakanan bâdâ jân saè. Ustad bânnya' ètugas jân saè, lampu aèng nyangghu jân saè. Jân luar biasa nèka. Maka, "Ad-dunya khulwatun khadirah, wallahu mustakhlifukum fanadirun kaifa ta'malun." Dhunnya rè manis mamabukkan. Ca'na ghellâ' nè. Manis mamabukkan. Orèng sè cinta dhunnya akan mati di tengah ngejar cita-cita, lo' atobhât. Kèng ghi' matèyaghi abit rencana. Korang, korang, korang tok. Omor bân arè ya embhât. 40 ka attas ghi' terros, terros, terros. Matè. Dâ' nèka. Teppa'na manis. Teppa'na manis è tengnga ghulâ. Jhâ' sakèng bilis ghellâ' kapan marè ngènom nyorot ghântè laènna, ghi' nyaman. Nèka bhunten, korang tok. Akhèrra matè è tengnga manèssa ghulâ. Tako' dâ' nèka. Nomer dua, iblis. Ghellâ' sètan dâri manossa, sètan dâri jin. Èpako bi' sètan. Ghi' anona kan èpadâpa'. Sètan nèka sanèka. "Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarati illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin." Nabi Adam bân Ibu Hawa bi' Iblis padâ nèka, kakè tao, yâ. Bi' Pangèran kan lo' ollè entar dâ' kaju kholdi. Apa maksoddhâ? Tako' kakè dhâddhi malaèkat. Dhâddhi malaèkat otabâ kakè bisa dhâddhi makhluk sè Tako' bâ'na dhâddhi malaèkat otabâ dhâddhi makhluk sè langgeng lo' war-kowar dâri sowarghâ. Kan lo' èbâghi jiyâ, èbâlik, nè. Èbâlighi. Saparti nèka. Sèdhâ mon terro syafaat Rasulullah, amolodhân. Mon lo' amolodhân, nyamana lo' cinta ka Rasul. Dâ' padâ bi' nèka, kan. Sèdhâ kan lo' ollè entar dâ' kaju kholdi, kan èlarang, tako' dhâddhi malaèkat, lo' war-kalowar polè dâri sowarghâ dhâggi'. Dhâddhi dâ' remma, yâ kakan kaju kholdi jiyâ, sopajâ sèdhâ bisa dhâddhi malaèkat. Hah? Sedheng èkakan, èpakalowar. Sè ngabâlik èlmo nèka. Tongghâl ghi' bhuru, mon terro syafaat Nabi, yâ molodhân. Begitu amolodhân, lo' noro' Nabi. Moso' cinta ka Nabi lèbât amalan bid'ah. Kan nèka carana Iblis dâ' nèka nèka. Cinta Nabi, tapè sè èamallaghi bânnè, mon lakar cinta Nabi, sè èamallaghi amalan sè èajhâri Nabi. Apa'an jiyâ ghellâ' salèma' jhuwa. Cè' nèka kèng lo' dâpa' nèka, tarètan. Sedheng solat nè, lè. Solat nèka bâdâ tello'. Solat sè fardhu la tao kabbhi. Solat sonnat rawatib. Nèka kalako, nèka sè asli sè masthè èghâjhâr. Sabellum dhuhur dua raka'at, samarè dhuhur dua raka'at, sabellum asar dua raka'at, samarè maghrib dua raka'at, samarè isya dua raka'at sabellumma, ta' osa mon sè 12 nèka. Pas sabellum sobbhu dua raka'at. Sapa orèng asolat 12 raka'at jiyâ sonnat jiyâ rawatib jiyâ, ajiyâ bi' Allah èghâghi roma è sowarghâ. Lo' nangghin modal. Lah, mon ghi' korang polè sonnat rawatib, solat sonnat sè noro' fardhu, rawatib nyamana. Bâdâ polè sonnat tatawwu' nyamana. Afdhalus shalah ba'dal maktubati shalatul lail. Solat malem. Kol 3 ka budi. Bâdâ sè solat kol 3 ka budi, mon è kampong, bâdâ. Bânnya', alhamdulillah. Solat Nèka sè palèng utama. Allah Ta'ala nantang, "Au, sapa sè mènta'a satèya bi' engko' èberri'â, sapa sè mènta istighfar satèya bi' engko' èsapora'a." Kol 3 è budi. Nèka tatawwu'. Salat tahajjud, salat witir, salat duha, pas salat mon ka masjid, tahiyatal masjid, nèka tatawwu', salat sonnat sè lo' noro' fardhu. Arèya lo' toman èkalako. Pèkkèr adâ' iyâ, jhâreng adâ' sè ngajhâri è ghento. Moso' kana' coma molodhân sataon sakalèyan lo' alakowa. Padâ iyâ pèkkèr. Sataon sakalèyan lo' alakowa dâ' iyâ. Padahal iyâ lo' èparènta. Mon lo' èparènta, adâ' ta'at. Mon adâ' ta'at, tadâ' ghânjhâr. Kèng karè pokpak ketthok. Pasa. Ghulâ kèng serrèng padâ eppa' nèka. Pasa bâdâ empa'. Laènna sè fardhu, pasa bâdâ empa'. Pasa taonan, pasa bulânan, pasa mingguwân, pasa arèyan. Nèka bhâi kalako lo' nangghin modal, nè. Mala sampèyan bisa ngirit. Lo' ngakan saarè, kan? Ngakan tok. Ghulâ dâlâ putus asa ngakan nèka. Lambâ' ghulâ ghi' kènèng terro lempo, lo' lem-lempo sampè' mangkèn. Kèr-pèkkèr, la ngakan dhiddhi' bhâi, makè bânnya' pagghun. Nè, pasa taonan, 6 arè è bulân 7 arè. Èkoca', sapa orèng apasa 6 arè, ajiyâ padâ bâsa sataon. Karna sabulân lân pasa jiyâ berarti 10 bulân. Ètamba 2 bulân aghi'. Kan setiap saarè 10. Mon 3 arè berarti rapa? Sabulân. Mon 6 arè, 2 bulân. Sapa orèng namba 6 arè samarèna 7 arè, berarti pasa sataon jhâlânna. Bi' bulân Ramadhan, nèka. Nèka pas sataon sakalèyan. Pas polè dhâggi' tangghâl 9 bulân Dzulhijjah. Bulân Rè-Rajâ, tangghâl 9, napa nyamana? Pasa Arfah. Apasa sakalèyan, saarè-saarè tok nè, ghânjhârâ 2 taon nèka, nyapora dhusa 2 taon. Kèng lo' tao jiyâ. Pas marè ghento, jin peddhis tangghâl 10 apasa, pasa napa? Asyura. Nèka nyapora sataon. Mon bisa bi' Tasu'a tangghâl 9, tangghâl 10 bulân jin mèra. Nèka pasa sè saongghuna ghento. Pasa bulânan, 3 arè tiap bulân. Pasa potè. Tangghâl apa? 13, 14, 15. Sapa orèng apasa tiap bulân, yâ, jhâreng mon sèttong 10, mon tello' berarti 30, padâ bi' sabulân, mon bân bulân, pasa sataon jhâlân. Nèka sè saongghuna nèka, èlmo sè saongghuna nèka. Bânnè pas nyarè èlmo-èlmo sè lo' èajhâri. Terros, pasa mingguwân, Sennèn Kemmès. Bâdâ sè apasa, adâ' sè alako rèya. Ramadan kèng wajib, Kèyaè. Mala mon è Malaysia lo' dâpa' èkowa. Bânnya' mortad nèka sènga'. Orèng Malaysia mon ètanya'aghi, "Lo' apasa, Kè?" "Lo' dâpa' undangan ka dinna' èkowa." Aduh, Masya Allah. Sènga' simbol-simbol agama jhâ' sampè' kaèn-maènan. Mortad, lè. Lo' èmo-temmo. Akhèr asompet atèna. Pasa arèyan, pasa Daud. Ca'na Rasulullah palèng otamana pasa, pasa jiyâ. Dâ' nèka. Nèka ibadah sè asli bâdâ. Dhâddhi dâri sè lèma' ghellâ', sahadat duwâ', solat, zakat, pasa, haji, la bâdâ kabbhi jiyâ. Jhâ' nyarè di luar jiyâ mon bisa. Maka mon sampèyan bâdâ ibadah nyar-anyar, mon ibadah bâ'-nyabâ' è sabâ, ibadah apa kandhâna? Endu'na ka dimma? Adâ'. Saompama endu' zakat, zakat èbâghi ka sapa? Ka orèng, bânnè sabâ' neng alas. Kan adâ', kan? Èka. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah ada dalam hadis tentang hadirnya roh Nabi pada saat pembacaan berjanji? Apa? Berjanji, ya? Hah? Bâca'aghi, yâ, kana'. Nèka la serrèng èpadâpa', ghi' kon bâkal èpadâpa'. Nabi nèka manossa. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid." Katakan Muhammad, engko' rè manossa padâ bi' orèng laèn. Ngakan, ghâdhuwân pottra, asarèn, berarti manossa. Bânnè malaèkat. Mon manossa, errohna bârâmpa? Sèttong. Sanèka. Errohna sèttong. Mon setiap maca shalawat èrabuwi Nabi, lo' sempat ka talaga. Nèka. Lo' dâpa' jhâ' è Mekka lo' ghâ'-pegghâ' maca shalawat. Paghi' alayana ka talaga. Nah, nèka. Sèttong. Nomor dua, bahaya nèka. Kayakinan nèka bahaya, memicu harapan bercabang. Mon maca, nèka partanya'aghi orèng, "Arapa hèdhâ mè' maca shalawat?" Polana èparènta Allah. Jhâ' sakèng adâ' parènta dâri Allah, shalawat lo' dhâddhi ibadah. Sènga'. Dhâddhi shalawat adu'aaghi Nabi, èsoro Allah. Bânnè mènta ka Nabi. Setiap maca shalawat berarti ibadah ka Allah, ngarep ka Allah. Teppa' ngarep ka Allah, diiming-imingi erroh dâteng sopajâ ngarep duwâ', syirik. Dhu, bânnè en-maènan, jiyâ. Paghi' bâdâ sarombongan sahabat entara ka Nabi neng talaga, Talaga Kausar. Tara ka rombongan. Paècegghâ. Nabi paghi' andi' dhanao, kolla rajâ. Sapa orèng ngènom sakalèyan jiyâ saomorra lo' arjhâng. Bâdâ sarombongan orèng entar, sampon entar èalangè lo' èbâghi. Bi' Nabi katoy, "Pangèran, kèto ommat kaulâ, sahabat kaulâ." Paèdhâbu bi' Allah, "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka." Bâ'na Muhammad lo' tao sè èghâbây ommat samarèna hèdhâ matè. Saamponna bâ'na adhingghâl omor, ommat abâi-ghâbây, orèng sè abâi-ghâbây sè ngalakonè amalan lo' èajhâri bâ'na jiyâ, lo' bisa adâpa'. Ècegghâ. Duwâ' èkènto kan, "Innaka la tadri." Bâ'na Muhammad lo' tao. Mon Rasulullah ghi' entar ka talaga, tao. Berarti Rasulullah ta' entar ka talaga. Apa sè èkalako ommaddhâ lo' tao. "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka." Saampon adhingghâl omor, bâ'na ta' tao, Muhammad. Ella lo' lèntar jiyâ, orèng jiyâ ngalakonè bid'ah, amolodhân. Lah iyâ. Lo' entar ka Nabi jhâ' kodhu ollè syafaat. Sanèka, dhâddhi orèng sè ngalakonè amalan lo' èajhârraghi Nabi, paghi' lo' bisa apolong bi' Mon terro apolong bi' Nabi, ikhlas tauhiddhâ, "As'adun nasi bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi." Nèka nè, palèng ontongnga orèng ollè tang syafaat paghi', orèng sè la ilaha illallahna ikhlas dâ' atèna, akidana tuntutan la ilaha illallah, ibadana ikhlas la ilaha illallah, akhlakka ikhlas dengan la ilaha illallah. Nèka paghi' orèng sè ollè syafaat. Arè apa polè? Ya Allah, nèka èlmo kaburan, èlmo kaburan. Sholawat nèka polana parènta Allah, berarti ibadah sè narèma Allah, bânnè Nabbhi. Dhâddhi, mon asholawat, èstona harus khusyuk, jhâ' bisa. Arèya belum tanto ètarèma, apa polè get-joget. Get-joget nèka bi' orèng Yahudi. Nabbhi adhâbu lambâ', "Latattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in, hatta law dakhalu juhra dabbin taba'tumuhum." Nèka nè. Tang ommat rè paghi' masthè nèro orèng Yahudi, orèng Kristen. Sajengkal, sahasta, sajeppa. Noro' paghi'. Saompama orèng Yahudi, orèng Kristen jiyâ maso' lobângnga landhâ', noro' tang ommat. Dârina noro' atto. Artèna jogèt neng Islam adâ'. Dimma bâdâ ibadah jogèt? Jogèt jiyâ maèn-maèn, menghina jiyâ. Nèro orèng Yahudi. Loh, coba deh maènan. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Kèng bânnya' orèng sala nèka. Arè Allah nyoro abhâjâng, kana' Allah dhibi' lo abhâjâng. Allah nyoro sholawat, Allah dhibi' maca sholawat. Pas Allah koca' maca sholawat. Penghinaan nèka. Sholawat coba maca, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ya Allah, sholli, aparènga rahmat ajunan, ala Muhammadin, atas Sayyidina Muhammad. Rasulullah èmènta'aghi rahmat ka Allah. Moso Allah mènta rahmat ka abâ' dhibi'. Mon Allah Ta'ala sholawat, kowa Allah aberri' rahmat. Bânnè maca sholawat. Mon malaèkat berarti maca istighfar, èpènta'aghi sapora. Nèka orèng polana èlmona kaburan. Èlmo ghârpa, sènga' jhâ' èn-maènan. Jogèt nèka neng sabâgiyân tarekat ajogèt nèka. Adâ' jogèt neng Islam adâ'. Co-ngoco berarti. Mon tarekat èngghi. La ilaha illallah. Bâdâ nèka, na. Saman lambâ' kan bâdâ saman kan? Illallah, la ilaha illallah. Nèka jhâreng lafat Allah padâ iyâ. Boleh. Mohon penjelasannya tentang shaf sholat, di mana di sini. Wes. Shaf sholat, sholat nèka mon terro ètarèma kan bâdâ orèng sè khusyuk, bâdâ sè bhunten, bâdâ sè ngartè, bâdâ sè lo' ngartè. Mon loros, bi' Allah èrèken sèttong nèka. Èlèken kabbhi, maka paloros. "Sawwu sufufakum, fa inna atas sufufi min tamamis sholah." Paloros. Bâris jiyâ, sabâb samporna bhâjâng neng jârèya bisa ènilai sèttong. Istilah padâ bi' apa? Sepak bola kesebelasan, sè mamaso' sèttong, tapè èrèken mennang kabbhi, sanèka lè. Nèka faèdana. Dhâddhi sè èokor mon terro lorossa tongka', bânnè soko è adâ'. Mon è adâ' bâdâ sè lanjhâng, bâdâ sè bhunten. Jhâ' bisa è budi. Dhâddhi garis neng è masjid sè kènè' pas sè loros tongka'na papadâ. È adâ' lo' arapa makè ngajhul. Tapè è budi. Nah, bilâ dâ' nèka ètarèma sèttong, ètarèma kabbhi. Nèka faèdana. Ollè 27. Ollè. Nyamanan dâ' iyâ bisa ghâccang. Marèna orèng soro maca, soro ajâwâb. Kèngèng kalako bi' rèng Talaga. Selanjutnya, di sini sering terjadi undangan sebelum waktu sholat Isya. Apakah lebih utama hadir ke undangan tersebut daripada sholat Isya, karena sholat Isya memiliki waktu yang lebih panjang? Mohon penjelasannya. Bâri', asqalus shalah alal munafiqin sholatul isya wa sholatul fajri. Solat sè palèng berrâ' dâ' orèng sè atèna monafèk, atèna monafèk nèka solat Isya bân solat Sobbhu. Orèng bilâ ènthèng dâ' solat, berarti nèka orèng ènthèng ka Allah. Bhender la, karna Isya nè dhâggi' sampè' kol 3 ghi' bâdâ Isya. Tapè dâ' remma rassana orèng sè èpanggil bi' Allah jhân thèng-mènthèng. Padahal nèka lo' wajib. Dhâddhi saharos solat kaadâ'. Sènga' dâ' kèyaè-kèyaè kampong nè, bâdâ hadis nèka. "Sayali umurakum rijalun yudfi'una sunnah wa yuhdisuna bid'atan wa yuakhiruna sholata an mawaqitiha." Paghi' bâ'na bhâkal èpimpin bi' kèyaè-kèyaè. Pimpinanna rèng Islam kan kèyaè. Yudfi'una sunnah, mematikan sunnah. Mon adzan ngangghuy ji-pojhiyân, bâdâ kan? Sè dâri Allah apa marèna adzan? Solat sonnat. Ajâ lo' èangghuy, tapè ji-pojhiyân. Wa yuhdisuna bid'atan, sè èpaodi' bid'ah. Amalan sè lo' pernah èajhâri Nabbhi, sè èpasamara'. Ayo kana' pasamara'. Tahlilan pèttong arè. Mon lo' atahlilan lo' nèser ka sè matè. Padahal Nabi lo' pernah ngajhâri. Ghulâ kèng ngabâlâ, lo' ngalarang sampèyan, ghi. Jhâ' pegghel ka ghulâ, pangèya' mencerreng kabbhi. Kèng ngabâlâ. Jhâ' nèka adâ' dâri Nabi, berarti mon adâ' dâri Nabi, adâ' parènta dâri Allah. Kèng coma sampèyan sè adhinggâllaghi kan lo' bisa. Bâdâ orèng di Bhângkalan sampè' ka compo' sanèka, èngghi kèyaè, koca'. Manabi ghi' ento' sampè' bâdâ adhinggâl omor, porop bi' pèssè 10 juta, lo' kèra bisa. Tako' ka manossa. Padahal mon matè kadhibi'. Mon matè kadhibi'. Sè èrèken sè ollè ghânjhârân. Mon sè lo' èajhâri Nabi, lo' kèra ollè ghânjhârân apa? Lo' taat. Lo, ghâllu, marè jawaban jâ. "Wa yu'akhiruna sholata an waqtiha." Paghi' kèyaè-kèyaè jiyâ ngahèrraghi sholat dâri bâktona. Pamondur, to. Ello ghâllu, kowa. Èpanggil bi' Allah. Ra-kèra mon sampèyan manggil ana' santana? Èkato bi' embang. Ello, ma' ghâmpang dhâggi'. Ècongguwaghi sampèyan. Nah, atoro' èalemma bi' Allah. Mangkana, neng hadis, "Saddidu wa qaribu fa'lamu annahu la yudkhil ahadakum amaluhul jannata." Nè, pateppa' ka sarè'at jiyâ, pasemma' ka sarè'at, sabâb sampèyan lo' bisa maso' sowarghâ sabâb amal. Apa? Kata'addhâ panjhennengngan nèka sè èrèken. Bânnè amal la. Kata'addhâ. Dhâddhi, kualitas taat yang diperhatikan, bukan kuantitas amal, bânnè bânnya' ngamal. Setelahnya itu kan ada bacaan Allah, Allah. Wa waffiqna lissurri kama badina, ya Rasulullah. Apakah boleh menambah kalimat Allah, Allah dan ya Rasulullah dalam kalimat Ilahi tammim? Arè èlmo kabur. Rèpot èlmo kabur. Tong ghulâ nèka. Astaghfirullah Rabbal baraya. Lagi. Nèka kan mènta sapora. Astaghfirullah, mènta sapora ka Allah. Rabbal baraya, Pangèranna manossa. Terros akhèrra, "Rabbi zidni ilman nafi'a wa fi," pas akhèr èpanggil. Kan mènta sapora dâ' Pangèranna manossa. Pas èpanggil Pangèranna, "Ya Allah, ya Muhammad, ya Abu Bakar." Berarti Pangèran kabbhi, jâ. Kan kèlo' romasa, kan syirik, yâ. Mènta sapora dâ' Allah, Pangèranna manossa. Sapa Pangèranna manossa? Ya Allah, ya Muhammad, ya Abu Bakar. Nèka Pangèran cè' bânnya'. Dâ' padâ. Jhâ' bâca. Dhâddhi sè budi ghi' lo jhâ' bâca. Mon wa waffiqni amalan maqbulan, silahkan. Tapè budi la jhâ' panggil Pangèranna. Ghân sèttong èpanggil. Ya Allah, ya Allah. Sampè' Fatimah binti Rasul, Pangèran sakalè, Pangèran binè'. Subhanallah. Rèng lo' tao ma'nana. Boleh apa? Ponapa ollè maos syair akadhi marhaban, Allahumma marhaban? Ella, jhâ' èlmo kabhuran lo' bisa engko' no anu. Ghâlânon ghi, berjanji lo' sala sadhâjâ. Kèng campor. Kèng campor. Campor bânnya' puisina, dhâddhi lakar cè' rèpodhâ. Ya akramal khalqi, ma liman aludhu bihi, siwaka indal hululil hadisil amami. Ini gini. Ya akramal khalqi, wahai dzat makhluk sè palèng molja, dâ' pasèra polè kaulâ alindhunga? Kan bhendher ka Allah. Dâ' pasèra polè kaulâ alindhunga ketika bâdâ bencana, kecuali dâ' Panjhennengngan, ya Allah. Nèka sè padâ Allah, nèka mending berjanji bâdâ. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Padâ. Wal habibu, Nabi jiyâ kekasih. Turja syafa'atu, sè èarep partolonganna pagghi'. Likulli haulin minal ahwal, setiap bâdâ bencana, ajiyâ sè èpèntaè tolong. Padahal, "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi'idznih." Adâ' orèng sè bisa aberri' syafaat kacole ollè idin Allah. Maka neng Qur'an, "Kam min malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ayya'dzanallah liman yasya' wa yardha." Malaèkat è attas langngè' iyâ pagghi' lo' bisa aberri' pa-apa. Syafaat lo' bisa malaèkat. Kecuali sampon bi' Allah èberri' idin, dâ' sapa? "Liman yasya' wa yardha." Dâ' orèng sè èkasokanè bân èridhoè. Sapa sè èridhoè? Orèng sè lo', sènga' syirik ghulâ palèng ngerri, palèng tako' ka syirik nè. Syirik bisa menghapus pahala ibadah kabbhi. Syirik menghapus semua pahala. Sè abhujâng, sè ngajhi èlang kabbhi mon la syirik, yâ. Sampè' bi' Allah Ta'ala, "Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun." Saompama nabi, rasul jâ syirik, semua amalla èhapus bi' engko' ghânjhârâ. Lo' tako'. Nomor dua, mon sampè' matè syirik lo' atobhât, maka pintu ampunan Allah tertutup. Orèng sadhâjâ bânnya' dhusa, tapè bi' Allah pagghi' bânnya' èamponè. Nomor tello', syirik mon sampè' ghibâ matè, haram ka sowarghâ, wajib ka naraka. "Wa may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannata wa ma'wahun nar, wa ma'wahun nar, wa ma lidh-dhalimin min ansar." Bânnè aghâbâyân ghulâ bâdâ ayaddhâ kabbhi nèka. Sapa orèng syirik ka Allah, haram bi' Allah èharamaghi maso' sowarghâ, wajib ka naraka. Termasuk ghi' bhuru sè ampo mènta ka Nabi, "Isfa' lana ya Rasulullah," adu'a ka makhluk nèka. Kan ghaib, adat ghaib Allah. Rasulullah adat ghaib kèya, "Isfa' lana," mènta ka syafaat, syafaat ka Rasulullah. Mon terro syafaat ka Rasulullah, baca du'a samarèna adzan. "Man sa'aliyal wasilata hallat lahu syafa'ah." Nèka hadis Nabi. Sapa orèng mènta'aghi ka Allah, engko' èpènta'aghi ka Allah, èpènta wasilah, wasilah tempat è sowarghâ, hallat lahu syafa'ah. Ajiyâ berhak ollè tang syafaat. Dhâddhi marèna adzan baca, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was sholatil qaimat, ati Muhammadanil wasilah wal fadilah, wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Orèng kadhâng nèka sè pagghi' èsamajâ ollè syafaat. Bânnè orèng sè mènta ka Nabi satèya, mon mangkèn mènta ka Allah. Karena mayoritas kiai kampung sebagai panutan atau imam agama. Ciri-ciri orèng monafèk ghi' anu sè è sèttong akhèr kan la bâdâ. Mon sè pandâ' sanèka, ayatul munafiq salasa. Tandhâna orèng monafèk bâdâ tello'. Idza haddasa kadzaba, mon acarèta ghedhâk. Wa idza wa'ada akhlafa, mon ajhânjhi nolajâni. Wa idza tumina khana, mon èberri' kaparcajâ'ân tongghâlla kalèbun. Kaparcajâ'ân pamarènta, khianat, lo' èpadâpa' ka ra'yat, rasdhina kantana. Ajâ monafèk. Pas orèng monafèk nèka mon matè jhâ' bhujângaghi. Orèng, ya. Pola monafèk nèka kafir bâtèna. Mèlana tandhâ-tandhâna monafèk di antarana bilâ bâdâ da'wa tauhid kadhâng mangkèn nè bâji'. Bâdâ sè bâji'. Bâdâ sè ampo ngoca'an Wahabi. Nèka monafèk nèka. La, Qur'an ghulâ bânnè aghâbâyân. "Idza qila lahum ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa." Bânnè aghâbâyân. Mon èajhâk ka Allah, ghulâ kan ngajhâk ka Allah. Ngajhâk noro' Rasul. Noro' dalil Qur'an hadis, noro' Rasul. Sampèyan bhâkal ngatèla'a orèng sè palèng nyegghâ ka da'wa nèka munafikin. Lho, jhâreng èajhâk ka Allah, èajhâk ka Rasul. Èajhâk ka kamma polè orèng rèya? Sè èpadâpa' dâri apa polè? Mon Qur'an hadis, lo' nèngkala langsung, yâ ghi' matta, bâdâ. Ya Allah, astagfirullah. Nèka èlmo èbâlik, tarètan. Kèdingngaghi. Mon Qur'an hadis dâri Allah, kala' langsung. Kan ayat bâdâ duwâ', bâdâ ayat muhkamat, jelas, tegas. Bâdâ ayat mutasyabihat. Ayat muhkamat sè bisa èpahamè kala' langsung, sabâb jiyâ mutlak bhendher dâri Allah. Mon dhâbuna olama, hasèl ijtihad neng kètab-kètab, lu-ghâllu okor bi' Qur'an, sabâb Qur'an hadis jiyâ okoran. Arapa? Mon pendapat olama bisa bhendher, bisa sala. Kaulâ serrèng nyontowaghi sanèka, nè. Rasulullah adhâbu, "La taj'alu qabri 'idan." Abit kana' lan kana'. Marèna atanya tok. Tang kobhurân jhâ' ghâbây tellasan. Torè, napa tellasan? Bâktona rutin tiap akompol è nèka, asalaman è nèka, awudu è nèka, ngakan è nèka. Bâdâ. Kobhurân. Kobhurân Nabbhi lo' ollè. Apa polè kobhurân dinna'? Nèka lè, sè ngajhâk sapa? Kèyaè. Lho, mè' bânnya' kèyaè sè dâ' nèka, masya Allah. Nabbhi la nyebbhuttaghi 72 tang ommat naraka. Polana bânnya' bi' kèyaèna sè ètoro' orèng bânnya' èbuwân. Sè salamet, sè ka sowarghâ, coma neng sèttong sapa? Sè aghâmana noro' Nabbhi, noro' sahabat. Ghulâ ngajhâk ghânèka èstona. Sè ghellem, sè lo' ghellem. Bânnya'an. Bânnya'an sè lo' ghellem. Èngajhâk lo' aroko' bhâi lo' ghellem. Ghulâ èstona, onèng dâ' roko' nèka haram, kèng ghi' lo' bisa. Èkowa. La, bâdâ orèng sampè' ka compo' sanèka, dân ghulâ neng sèttong kèyaè sè lo' bisa. Napa? Roko', roko' kènto ghulâ ampola ambu, ambu. Ambu mellè, èkowa. Wes, ya. Ampon, namong saka'dinto sè terakhir, ghi' terakhir tok, no. Allah, masya Allah. Orèng bilâ adhingghâl omor, nyabâ èpakalowar, èpakatas ka Allah, èatorraghi. Bi' Allah, mon sè saè, tolès, ya, sabâ' neng Illiyin. Coma patoron polè ka bâbâ. Polana engko', "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Polana manossa èkaghâbây dâri tana, bi' engko' pabâli ka tana, errohna pabâli polè ka lem kobhurân. Sampon napa' ka lem kobhurân, pabâli polè. Nyabâ èpabâli polè è kobhurân, pas toju' orèng nèka. Adhu, engko' matè ongghu, neng kènto, èlang kabbhi. Neng kènto, marèna dâteng malaèkat atanya, "Sapa Pangèranna bâ'na? Sapa nabbhina bâ'na? Apa aghâmana bâ'na?" Èjâwâb, mon orèng mangkèn, "La ilaha illallah tok." Pangèran kaulâ Allah, aghâma kaulâ Islam, nabbhi kaulâ Nabbhi Muhammad. Marèna kènto dâteng orèng na'-kana' ghânteng, mon orèng saè dâteng. Ghetton nèka, "Sapa bâ'na rèya mè' cè' ghântengnga?" "Engko' rèya amalla hèdâ sè jâ-ngajâ lambâ', sè ampo pasa Sennèn Kemmès, solat berjamaah, ampo ngajhi. Engko' bi' Allah ètugasi kaangghuy abhâreng hèdâ sampè' kiyamat." Samponna kènto èbukka' labâng ka naraka. Dâri kobhurân èkabâlâ bi' malaèkat. Sèdhâ saongghuna kennengnga è naraka kadheng juwa. Tapè karana hèdâ jâ-ngajâ lambâ' ta'at, bi' Allah èghântè'è rowa roh. Pas èbukka' labâng ka sowarghâ, cellep dâpa' ghânèka èbukka'. Nah, mon orèng sè lo' ta'at, abâli bi' nèka. Samponna roh èpadâpa', malaèkat ètanya'aghi, "Sapa Pangèranna hèdâ? Apa aghâmana? Apa nabbhina?" Lo' bisa ajâwâb, "Eh, eh, eh, eh," dâ' nèka tok. Pas dâteng malaèkat. Akhèrra Sampon bi' malaèkat èuji la anu ghellâ' pas dâteng amalla aropa hèwan sè serrem, kè'-ngèkè', alut-bulut. Tanya'aghi, "La sè hèdâ sapa?" "Ella la jhâ' no-ano, engko' kancana hèdâ lalambâ' è kowa." Nèka orèng sè lo' ta'at. Samponna kènto, jâgâ orèng kènto èpatao jhâlân ka sowarghâ. Bâ'na songghuna kaplèngnga bâdâ è sowarghâ dissa'. Sarèna hèdâ lo' ta'at, èghântè'è bi' Allah ka naraka dissa'. Dhâddhi mon rèng saè naraka kaadâ' èpatao, akhèrra sowarghâ. Mangkèn sowarghâ èpatao, èkala' orèng ka naraka. Pas uap dâri naraka sè panas dâpa' ka nèka, paèkèpè'. Nèka sè èsarè mangkèn, parjuwangngaghi nè. Dân kaulâ sampè' aromasa nèka, adâ' ghunana engko' dhâddhi kèyaè mon lo' bisa mabhendher rèya. Iyâ engko' dinna' kèyaè èkobhur kadhibi'. Kadhibi' èkobhur. Kanca èdina'aghi, roma èdina'aghi, dhunnya èdina'aghi, ana' binè èlang, lakè èlang, neng kènto. Sambi kèr-pèkkèr mangkèn nèka. Dhâddhi èlmo sè asli, ibadah sè asli, pola mè' paghi' èkasango kèng dâ' nèka. Adhu, ghulâ lo' kenceng madâpa' dâ' nèka, bânnya' mosona, jhâ' sakèng lo' karna kènto. Nabi lambâ' 13 taon èusir akhèrra. Orèng lo' kennal polè, mangkèn lo' kennal, nèka dâri Nabi. Sè èajhârraghi Rasulullah dâ' sahabat kènto. Qur'an sè padâpa', ayat sè padâpa', bânnè ghâbâyân. Ghi namong saka'dinto, korang lebbina bân sala lopodda ta' langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.